Pempela nthawi ya mamawa, pempela nthawi ya masana, pempela nthawi ya madzulo, pempela muntima, pempela nthawi ya usiku, pempela nthawi ya masana, pempela nthawi ya madzulo, pempela muntima, pempela, pempela, pempela nthawi ya masana, pempela, pempela, pempela muntima. Ndiulandire okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale mtumiki wanu believer, lero pa 8 January 2025, movie wa chiponyeponye pemphero. Lole ni mwana mulungu kuri movie tiuponye side imeneyi pemphero. Tikuwerenga Luka chapter number 11 ndi buku lijaso la Mateyu chapter number 6 verse number 9. Luka 11 verse number 1 mpaka na verse number 5. Mau wotsogolera pemphero la Ambuye. Verse number 1. Ndipo kunali pakukhala iye malo pena ndi kupemphera, mene analeka wina wa ophunzira ache anati kwa iye, Ambuye, tiphunzitseni ife kupemphera, monganso Yohane anaphunzitsa ophunzira ache. Ndipo anati kwa iwo, mene mupemphera nenani, Atate, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, tipatseni tsiku ndi tsiku chakudya cha masiku cha pa tsiku, ndipo mutikhululukire ife machimo athu, pakuti ifenso takhululukira munthu yense wa mangawa athu, ndipo musatitengere ife kokatiyesa. Tipemphere. Atate, ulemerero ndi matamando zipite kwa inu. Inu ndinu wamkulu, inu ndinu wamphamvu, endi kulibe wina ofanana nanu. Tilinso pamaso panu Jehova, tiphunzitseni. Lankhulani cha pa mtima panu, tidzudzuleni, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, dzulo tinali pano timanena kuti kusala kudya koyenera. Kutanthauza kuti kulipo kusala kudya kwina nkosayenera. Kudziko kuno anthu akusala kudya koma kosayenera, akupanga zawo zosemphana mawu a Mulungu. Ndiye manena kuti anthu ochita choterewa samalandira. Dziko langa anthu asala kudya, ena amanga pamimba, arenga ma fasting, arenga ma Esther, arenga ma Daniel 21 days, arenga ija ya Moses ndi ya Jesus 40 days, ena 70, ena 120 days prayer and fasting. Koma taonani nyengobe zili nga sidziusintha. Mwina nkutega believer ukusala kudya kosayenera, ukamachita zinthu zosayenera zotsutsana ndi zimene Yesu aphunzitsa, ukamapanga zako believer kumakhala kuzizunza njala.
ambiri mukungosala njala, matupi wakuonda, palibe chimene chikuchitika chifukwa masalidwe anu, masalidwe achipembedzo zolingana ndi zimene mpingo wanu kapena za mumtima mwanu mukuchita, zotsatira zake mukudzizunza. Baibulo yanena kuti tikamanena kuti munthu uyuyu akusala kudya, chinthu choyamba belifa sikusala kudyako, pakhale ubale wabwino pakati pa iwe ndi Mulungu, ukhale woyera mtima, udzipewa tchimo. Tawerenga ife dzulo choncho kuti tchimo chimakhala chimwala, chibloko chotchinga mapemphero. Dere munthu akamapemphera akuyenda moyo wa uchimo, Mulungu samamva. Now, gear number 2 yosala kudyayi. Belifa limafuna nene pano, kusala kudya kopanda kupempheranso zimenenso zimene anthu ambiri sakulandira. Ena mangochoka mmamawa nthawi yopemphera kusowa mpaka na madzulo, kupemphera osapemphera mpaka na madzulo. Zimene zinso anthu ambiri amazichita. Busy. Udzipemphera mumtima, udzipemphera mumtima. Now, pamene tikusala kudya, taphunzira dzulo ndikuwatenga njala kubwera nawo kunyumba kwanu, ndikumadyesa zimene munkafuna kudyazo. Ena kudyereni ma breakfast yanuwo, ena kudyereni lunch yanu yobelifa, ena kudyereni gawani. Nthawi yakusala kudya Mulungu chimene amachiyembekezera ndi moyo wachifundo. Belifa Mulungu wathu swankhanza kuti adziyankha tikadzizunza ndi njala, tikatha kuonda ndiye Mulungu adziyankha mapemphero. Koma kusala kudya kuja imakhala giya ina. Chimene Mulungu amachifuna kwambiri, mukuthandiza ndani pakusala kudya, mukugawa kwa ndani pakusala kudya. Ndi anthu amene apeza phindu mkusala kwanu kudya, banja lina ladya. Kamundimva Belifa, mundimva pempho langa nali ngakhale mukusala kudya mudzipemphera, chifukwa chofunika kwambiri nkupempherako. Kusala kudyaku kumangokhala ngati ndidanena nthawi ina pano. Belifa ndiwo dzenedzene kuti chakudya chichidyeke ndi pempheroyo. Pamene kusala kudyaku kuli ngati zokomesera zina ndi giya ina, onga tomato, kandi anyenzi, kandi laja, kandi loiko, zongokomesera mkarimo. Kutanthauza kuti tomato ngakhale asowe ndiwo zilipobe. Kutanthauza kuti tikhoza kupemphera olo osasala kudya, Mulungu ayankha basi. Belifa sudanimve, tikhoza kupemphera olo osasala kudya, Mulungu akuyankha. Ine ndi mboni. Ndiye tikasala kudya kumakhala ikagiya ina ija, tasendezesaso kwambiri, tayikamo zokomesera zina, chifukwa chilichonse tachika kukhala pambuyo. Number 1 tamuyika God. Mundimva mwana Mulungu. Ndiye tomato ekaeka, loiko ekaeka, laja ekaeka, ndiye kuti pali ndiwo. Ino amene mukusala kudya koma osapemphera, muli ngati mangothira loiko ekaeka, palibepo ndiwozo. Chitsogole ndi pemphero. Mundimva mwana Mulungu, mudzipemphera mukamasala kudya. Na posala kudyapo gawani. Sizija zochita kudzionesera, kuipisa nkhope ngati Afarisi pena paliponse, kuchita kuimbira mafoni mpaka na kwaimbira ku Joweni, kwaimbira ku UK, achemwa ndarenga ine 21 days, kwaimbira ena ku South Africa, ali ku Cape Town, ali ku PE, mukamaona zipa line ndi mpato opemphera, ndarenga ya 21 days, ndarenga ya 40 days, ati anthu otelewa samalandira. Amango yamikidwa ndi anthu zawo salandira. Ndiunena ndi angati amene mwasala kudya mtundu meno, mudzi monse mpaka na kudziwa, zungulira khomo ndi khomo, ndikusala pano, ndikusala kulia kuti pa grupu ya mkate, tikusala 21 days. Kuli samphamvu kopya akusanthula buku ija ya wani mafumu. Tikusala kwapeza ena kudya kuchita kwaseka. Mukudya mumva njala, ifetu njala tilibe, moti pano kuntima kukulibi, tatenga 21 days. Janthu dzorere sidzimalandira, endi dzikusala kudya mosayenera. Yesu akuti bwanji? Buku la Mateo chapter number 6 verse number 16, musamachite ngati onyengawo ndatilangiza, koma iweyo posala kudya, posala kudya, lowa mchipinda chako, samba, usadzionekere bwanthu kuti kusala.
Atate wako pokupenya ntseri adzakubwezera mphotho. Timanena dzulo ena chifukwa chosala kudya ukhondo palibe, kusamba palibe, maso monse mudzima nthongo osasampa, mkamwa osatsuka bwanja ndi madzi sindidzagunda mpaka na 21 days, kulankhula mkamwa monse mukununkha, zovala zonunkha kumangovala zosachapa daire kusamba ndidzasamba after 21 days. Yesu akuti iweyo udzisamba, udzole mafuta. Mundimvaka, mukhale ndi ukhondo pakusala kudya, osakhala ngati Afarisi. Osakhala ngati Afarisi, zindodo m'manja, zindevu kwikwiriri, bwanja tikusala kudya, kuyang'ana, kusamba palibe, ukhondo palibe, zovala zabi, kuyang'ana mutu monsemu, kuyang'ana nkhope yonseyi, kuchita kuda bi, bwanja tikusala kudya mpaka na kuchita kulengeza zoti manena kuti ena mpaka na kwa mfumu. Amfumu ndikukwera phiri, amfumu ndikukwera phiri. Ena chita kuyimbira ma MP nonse muli bwa mukadzamva zvachocho ndi achinyengo ongofuna kubera ndalama. MP panopa ndatenga 40 days, ndiye pa 40 days imeneyi ndikukupempherera nisoni kuti muwine chisankho chikubwera pa September pano. MP ndatenga akufuna kuti muntumizire ina yake kuti akupita kakupemphererani kuphiri. Nditakhala na MP amene achita motsutsana ndi malemba chifasi zikamveka maso a Mulungu, musantumizire ina iliyonse amene musiyeni kuti akulukutike chifukwa ndita mbwali akusala kudya motsutsana ndi mawu a Mulungu. Ma MP angati mwapasidwa kale mafoni, ndatenga MP 21 days moti 10 days zonsezi ndi zanu, tambwali akukunamizani. Ndipo Mulungu samva pemphero limene. Munthu asala kudya amakhala chere, ndipo safika kukuzaninso nikuti ndimakusalirani kudya. Iniyo mudzikudziwa ma MP kuti dera langa lino kuli anthu opemphera amandipempherera, koma uja wochita kubwera kuti timakupemphererani takusalirani kudya 21 days zonilora mbwali zimene kasala kudyaso Mulungu sadayankhe. Haleluya, haleluya. Tikuyamika inu amene mukugawa pangani budget. Breakfast mukudaononga ndalama zingati, lunch mukudagwisa ntchito ndalama zingati, atumizireni kumudzinga muli kutali. Ndalama yanga imeneyo mugule chakudya, muphikire akuti kapena mugule ufa mugawe kwa anthu 5. Ulo ndalama yanga imeneyo ndidyereni, mudzimasulira nayo. Ndalama yanga imeneyo igwiriseni ntchito, ndikufuna kuti mudye m'malo mwanga. Zimenezi ndiye kusala kudya kwayenera according ndi Isaiah chapter number 58 verse number 7 mpaka na verse number 12. Akunena kuti mukadzafula Jehova adzayankha kuti ndine pano, ukasala kudya moyenera. Ukagwa akuti Mulungu amalimbisa mafupa ako. Jehova ameneyo amasanduliza usiku wako ndikubwera masana. Ukasala kudya moyenera mochita kugawa komanso mosalengezesa, akuti Mulungu amene believer atamvera amakusanduliza kukutcha iwe wokonza pogumuka. Udzamanga maziko anthu ambiri. Tisale kudya moyenera kuti 2025 ufumu ujobwerere kwawo. Haleluya. Ambuye alemekezeke kwambiri. Ndiye tinanena kuti mabanjamo muli dzinkhondo, mabanjamo anthu aulumana, mabanjamo muswekanso nzeru ndi vumbulutso. Tikamasula timakhala tamasula, osati mukangane muyambe kulumana, muyambe kutenga wina ngati chiwanda. Ino amene banja lanu lonse mmamvetsetsana, Ambuye alemekezeke. Shabwino, koma ngati wina wanuyo sakumvetsetsa zimene mukuchita, mukamati basi mpaka na 21 days winayo atulukamo nyumbamo, zotsatira zake akakutengani dzimatenda uko ndi baba wanuyo, mukamasula tamverani, tamasulani. Lero tikunena kuti pemphero. Mwana Mulungu, tikunena kuti pemphero. Mwina sindiyimaliza lero, mawa ndiyimaliza. Pemphero. Pemphero, tipemphere bwanji. Dzoli manena kuti kupemphera ndi kusala kudya. Lero ndifuna nditenge pemphero yokhayo. Mudziwa kudziko kuno anthu mapemphedwe awo ngawo awo. Tsiku lina ndikondolesa ophunzira a Yesu anabwera pa Ambuye Yesu nkudzawafunsa, Ambuye mutiphunzitse kupemphera monga Yohane anaphunzitsa ophunzira ake, nafenso mutiphunzitse tidzipemphera bwanji. Mwana Mulungu, Baibulo langali, Baibulo lanunso
muli mapemphero lekana ndipo tikumba pang'ono tikhalapo pang'ono pamenepa chifukwa maministri ambiri ali nkusala kudya ndi kupempherako. Alipo ena kupemphera kuti apemphere 5 minutes sangathe, kungopemphera a minute amakhala kuti mfundo zopemphera zijalibe atha. Ena kuti apemphere 20 minutes amasowa chonena, kungoyamba kupemphera kampagulu kandi pa minister muli mphiri wina kangopemphera 6 minutes amasowa kopita nayo pemphero. Apa ndiye ndipemphera bwanji, apa ndiye ndipemphera bwanji, akangopemphera kenako a minute ija mawu onse mfundo zonse zatha. Lero tamverani, Baibulo Ambuye Yesu adamuza Petro ku munda wa Getsemani kuti Petro, mugona simungathe kupemphera nane ola limodzi lokha ndilizekwerere ku dziko. Pemphero lochepa kwambiri, pemphero lochepa lachidule ndi ola limodzi. Ambuye Yesu akumuza Petro, kodi sungathe ugona ola limodzi lokha? Sitingapemphere tonse. Petro adapeza ophunzira chakulisa mkonono. Yesu adabwera pamene adali paja nkudzapeza raruwa. Petro, Yohani, Yakobo, mugona ola limodzi lokha, osati 4 hours, ola limodzi lokha, ola limodzi. Simungapemphere nane. Akonzeka Satana kuti akupeteni ngati tirigu, koma ndachita kukupemphererani apo. Petro, dzuka upemphere nane ola limodzi. Akamati muli busy, ndapemphera nthawi yochepa kwambiri ndi ola limodzi. Ndifunso nkumari, ola limodzi abusa tidzinena zichani? Chifukwa chache tikudzuka ndi lesoni imene pemphero ndi phunzo kuti tikhoza kuyiphunzira kwa masiku olo miyezi 3 kukamba za pemphero. Mundimva mwana Mulungu, tikhoza kuphunzira phunziro iyi miyezi 3. Apa ndikufuna ndichite mopaza mawa kuiwompa mkora ndi basi tayimaliza. Tili modzi mwana Mulungu, pemphero tikhoza kupemphera olo 3 hours, olo 5 hours. Ngani utsare zimene Yesu adaphunzitsa. Ngati mumasowa chonena mumangopemphera dzanu za muru, simapemphera kodi ngini mwa Mulungu. Yesu aphunzitsa iyi machada kuti pemphero la Ambuye. Ena adayilakwisa ati imene ndi pemphero ya Aroma, ati ndi pemphero imeneyi ya Pentecostal. Ena imeneyi ndi pemphero ya CCAP. Ena imene iyi ndi pemphero ya Ambuye, si pemphero ya tchalitchi ya anthu ena. Ngati muli believer ndinotembenuka mtima, pemphero imene Yesu adatiphunzitsa tipemphere ndi imeneyi. Tili modzi mwana Mulungu. And mutopiki imene musabutopiki imene tiona ife mene adapempherera Yesu Getsemani, and tiona ife mene Eliya adapempherera, and tiona ife mene mpingo oyamba udapempherera. Pamene tichita momba nkora mwana Mulungu, tipemphere bwanji akodi ng'ima Mulungu. Ndimafani nene chinthu ichi tagwira believer. Pemphero ndi kulankhulana ndi Mulungu. Mondimva, tikamanena kuti pemphero nkulankhulana ndi Mulungu, kulumikizana ndi Mulungu. Na ukamapemphera udzidziwa kuti mene ndikupemphera pa ndiye kuti ndikulankhulana ndi Mulungu. Ukamalankhula iwe amakhala Mulungu akumvetsera. Now ukatha kulankhula akhala ndi mpata omvetsera kuti nayenso Mulungu akulankhule. Mondimva, endi mukamapemphera dzidzimveka kuti mukunena mfundo. Ena sidzimamveka zimene akupemphera. Mfundo zawo osamveka kuti akupemphera zichani. Titonse mwana Mulungu, ndikamayenda ndi nzanu mukamafuna kunena kuti agwirepo mfundo sentence dzimveka. Ena akagwada kupemphera Ambuye ndikupemphani Ambuye, ine Ambuye zona ine Ambuye inu Atate inu Mulungu wanga ine apapa pali mfundo apa. Mulungu wanga amve kuti wina wacha akulankhula china chachapa. Ukakhala ndi mnzako ukuyenda naye mu msewu ndiye wamba kumuza mbale ine ineyo mbale
kwatu ine mbale akasanga ya pali sente semveka bwino mukamapemphera mudzinena zomveka sente siyanu idzimveka mawu anu adzimveka mukunenanji tamverani pemphero ili magawo atatu gawo loyamba la pemphero ndi kulemekeza ndi kutamanda Mulungu gawo lachiwiri kupempha zosowa ndi gawo lachitatu ndi kunthokoza Mulungu. Now tikamanena kuti kupemphera ndi kulemekeza Mulungu mukangori magwada biliva mukagwada yambani kulemekeza Mulungu. Vuto yayikulu pa dziko langa anthu amayamba ndi zosowa ndi salemekeza Mulungu. Tikapemphera tiyambe ndi kumulemekeza tiyambe ndi kumkweza zimene yekha Yesu adaphunzitsa. Yesu akuti mukamapemphera mupemphere dere Atate wathu akumwamba dzina lanu liyeresedwe, meaning kulemekeza ndi kutamanda kumene kuli poyambirira. Mukamapemphera biliva tikati Atate wathu akumwamba ili ngati address kopita pempheroyo. Biliva kuli Atate mwini dziko lino dyabunso amazitcha kuti Atate amene adatibereka kuthupi achaso ndi Atate. Ndiye mukati Atate athu akumwamba kodi ndimene Mateyu alembera Atate a dziko ndi address iupite kwa Mulungu. Mukamatumiza kalata post office biliva munimva mukatumiza kalata post office mumalemba kopita kalatayo ikakhala kuti ikubwera ku Nsanje ndiye mulembaso pamwamba paja kuti ikupita ku Nsanje. Ndi a post office amaitenga kalata kunkana ya ku Nsanjeko ndi ukayika pa address imene mwayika Nsanje post office PO Box 52 ndi ikalowa kumeneko. Koma ngati mwalemba mfundo zabwino kwambiri mkatimo basi kuyika mu envelope ndiye kayiponya post office kopanda kopita kuti kuchiolera ku post office achitenga achigwiritsa ntchito onga matishu chilibe kopita. Now mukamapemphera nenani Atate wathu akumwamba ndi dzina la Yahwe olo Mulungu wamphamvu zonse, loya wa maloya. Mukhoza kuyamba choncho pemphero. Mfumu ya mafumu ndiye yekhayi. Mukhoza nena kuti wodabwisa mkango wa Ayuda ndiye yekhayi. Ali ndi mayina amene anthu alibe, ali ndi zikhalidwe zimene anthu alibe. Wodziwa zonse ndi Mulungu ameneyi. Mfumu ya mafumu ndi ameneyi. Tate wakumwamba ndi ameneyi. Mulungu woyera ndi ameneyi. Munganene mene munganenere Mulungu wamphamvu zonse ndi ameneyi. Kalata yanu pemphero yanu idziyamba choncho according ndi mene Jesus adaphunzitsira tili modzika. Now mukanguti Atate wathu akumwamba kenako mumabwera pakulemekeza ndi kutamanda tili modzika. Tikamane kuti dzina lanu liyeresedwe, dzina lanu lilemekezedwe, mutati magwada mukupemphera yambani ndi kumulemekeza Mulungu tili modzika. Muyambe ndi kumulemekeza. Mukundziwa bwanji Mulungu amene? Mukundziwa bwanji Yesu amene? Mulemekezeni pa zazikulu zimene iye ali. Ndinu Mulungu wabwino, ndinu Mulungu woyera, ndinu Mulungu wopambana, Mulungu osamalira nake, palibe wina ofanana nanu. Ndinu loya wa maloya, Mulungu amene nthawi zonse mumakhala saidi ya ana anu. Dzina lanu lilemekezeke. Mulungu wa Davide amene mudakhala saidi ya Davide. Ngakhale Sauli adafuna kuti aononge moyo wa Davide, koma Mulungu wathu mudatchinjiriza Davide. Palibe mkondo umene udafikira pa Davide chifukwa dzanja lanu idali pa Davide. Mulungu otetezera, Mulungu opulumutsa, ilemekezeke ndi kutamandika dzina lanu. Palibe ofanana nanu, palibe olingana nanu. Chilengedwe chonse ndi chanu. Amene mudalenga dzuwa ndinu, amene mudalenga mphepo ndinu. Lemekezani Jehova amene mudayenda pamwamba pa nyanja, madzi adalibe mphamvu pa inu, mkono wanu mutangokweza, mafunde adayima. Jehova ndiye dzina lanu. Kumeneko ndiye kulemekeza ndi kutamanda. Pemphero dziyamba choncho. Koma wina akangoti agwada achoka polemekeza nyimbo chakuti atha kunguti ayamba kupemphera Atate ndidzakhala chonchi mpaka naliti? Matenda kudala usachira, matenda mtundu wanje osachoka. Muli kuti kwa Ambuye? Ambuye muli kuti? Ambuye? Why me Lord? Matenda amene mpaka napanopa
chifukwa chani mukulola ndidzidwalabe? Chifukwa chani mudadzitenga kwani? Adakusani kudzipemphera chonchonda. Nchifukwa chachetu mapemphero ena sayankhidwa ndi amwano. Mapemphero amafunso kwa Mulungu mudadzitenga kwani? Chifukwa chani ine sindikwatidwa? Muli kuti kwenuyo? Muli kuti kumapemphero asandikufunsa iniyo muli kuti mwagona? Dzukani. Mudadziphunzira kwani dzalembedwa kuti zimenezo? Haleluya. Tikamapemphera tisamakhala amwano pamaso pa Mulungu. Kati kukulukutika kanyengo zathu zalimba biliva tamvera yamba ndi kulemekeza Mulungu. Sitimayamba ife ndi milandu pamaso pa Mulungu. And Yesu sadaphunzise kuti ife tikamabwera musabuti tizibwera ndi milandu, tizibwera ndi mafunso pa Yesu. Tisamafunse mafunso Yesu. Ife tidzingolemekeza kena ngati zilipo zosowa nkupereka zosowazo. Tili madzimana Mulungu. Tidzipereka zosowazo moyenerera. Titatha kulemekeza ndi kutamanda. Now timabwera apa pa zosowa apa. Believer ukhoza kundivomereza kuti pemphero tikhoza kupemphera ngakhale 5 hours osamalizabe mfundo. Mene Yesu adaphunzitsira apa ukhoza kupemphera 5 hours ukayipanga mopaza ukhoza kupemphera ola limodzi. Ukayipanga mopaza pang'ono ukhoza kupemphera 2 hours. Ino amene mumapemphera 10 minutes sowa chonena tamverayo. Tikamabwera pa zosowa zilipo zikulu zinayi. Endi zosowa timazigawa magawo awiri. Pali zosowa zakuuzimu ndiye pali zosowa zakuthupi ndiye zilipo 4. Number 1 tikagwada kupemphera tipemphe chosowa chakuuzimu. Endi chosowa number 1 pa dziko lino, chosowa number 1 pa moyo wanu, chosowa number 1 mu tchalichimo. Believer sitikusowa zinthu zakuthupi, tikusowa ufumu wa Mulungu. N'chifukwa chake Yesu pophunzitsa kuti mukanauti Atate wathu akumwamba dzina lanu liyeresedwe. Chachitatu akunena kuti ufumu wanu udze. Endi gawo loti ufumu wanu udze ndi chosowa number 1 chakuuzimu. Ufumu wa Mulungu utsike pa chifukwa. Chifuniro cha Mulungu chidzachitika kokha kumene ufumu wake ulipo. Tikamati Ambuye muchite zakuti sadzachita ngati ufumu wake kulibe. Choyamba tikusowa ufumu wa Mulungu. Malemba ku Mateyu chapter 6 verse number 33 akuti muyambe mwathanga ufumu wa Mulungu ndi chilungamo chake ndipo zonse zimene mukuzifunazo zidzapasidwa paino. Yambani mwapempha ufumu utsike. Pempherani kuti ufumu wa Yehova utsike paino. Ukatsika ufumuwo zonse zidzapasidwa paino. Chosowa number 1 tikusowa Mulungu. Tikusowa Mulungu atsike. Tikusowa Mulungu alamulire. Ndachitana kuti monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mene kulili kumwamba Mulungu atsike. Ndeti mapemphera kuti ufumu utsike magawo asanu. Number 1 titagwada tufuna kuti ufumu wa Mulungu utsike pa ife. Choyamba mudzipempherere nokha. Mukamagwada kupemphera kuti mukwanise kupemphera 2 hours mudzipempherere nokha. Muratha kulemekeza ndi kutamanda mwina mukhoza wika kumene kuchaka 5 minutes kulemekeza ndi kutamanda. Now pa zosowa number 1 ndikupempha ufumu wa Mulungu rani utsike. Ndipo ufumu wa Mulungu utsikepo inu mukhoza mundimva chinthu choyamba mudzipempherere nokha ufumu wa Mulungu utsike paino. Ndiye mmana kuti Ambuye ufumu wanu utsike paino, mulamulire paino, muchite ndi ine. Sindikufuna kumachita ndekha, lamulirani paino. Endi ufumu wanu ukatsika paino ndidzakhala mumtendere ine. Ndikukusowani ine kudzipempherera wekha kuti ufumu wa Mulungu utsike paino. Number 2 udzapemphera kuti ufumu wa Mulungu utsikire m'banja lanu. Ndiye pa banja lanu mudzamba kumpempherera mkazi wanu kapena mamuna wanu. Ena muli ndi akazi nkhutukumve, muli ndi azibambo ondetsa. Now pempherani kuti ufumu wakumwamba utsike mwa amuna anu kapena mwa akazi anu. Ndiye mukhoza kupempherera mkazi anu pa 3 minutes kapena 5 minutes kupempherera mkazi wanu wekha. Now mudzabona kupempherera ana abanja lanulo. Ngati muli ndi ana ochepa kwambiri ndi ana 3. Ndiye mwana wanu woyamba mumpempherera Ambuye zikomo chifukwa cha Amos. Mumpempherera Amos, kumpempherera Amos kena mudzapempheranso zikomo Ambuye chifukwa cha Agni. Mudzampemphera Agnes kumaliza. Mudzapempheranso Ambuye zikomo chifukwa cha Praise. Tili madzika ana anu onse atatu
ndiye mkazi wanu mampemphera 3 minutes, mwana wanu woyamba Amos mumpemphera 3 minutes, mwana wanu wachiwiri Agnes 3 minutes, mwana wanu wachitatu Praise oh hallelujah mumpemphera 3 minutes. Taganizani 9 minutes kale ana anu okha ni mkazi wanu 12 minutes. Mupemphera kuti ufumu wa Mulungu utsike pa ana anu. Mwana mukampemphera kuti ufumu wa Mulungu utsike, ndiye mumpemphera kuyambira ku preschool ufumu wa Mulungu utsike pa iye. Pemphererani primary school level yake, mupemphere secondary school level yake, mupempherere nthawi zake za ku university, pemphererani tsogolo adzakhale pa ntchito, pempherani kuti ufumu wa Mulungu udzakhale pa iye, adzapeze mkazi kapena mamuna wabwino, pempherani kuti adzaope Mulungu moyo wake onse. Mwana wanu mukhoza kumpempherera mwina over 5 minutes. Ndemu kamati 10 minutes maso mwamwa mukusowa chwa pemphera tuuda bwana mumapemphera mudadzilenga ziphinzimezi kuliko. Haleluya. Pabanja pasidina malize kule akuchimuna kule akuchikazi mabanja anakuonokeka chifukwa cha anthu akuchikazi akumanena zawo mwapemphere apongozi anu amuna apongozi anu akazi. Alamu anu aja mwapempherere mudzabweranso kuchimuna, mupempherere bambo anu, mupempherere mayi anu, mupemphererenso ma brothers yanu kuti asasokoneze banja lanu. Ufumu wa Mulungu utsike kuchikazi kuchimuna, ndiye bwerekese kuchikazi mupemphere anthu 5, kuchimuna kuso mupemphere anthu 5. Onse aja mwapase ma 2 minutes ikwananga 20 minutes kupemphera kuchimuna ndi kuchikazi. Nanga mkazi wanu ndi ana anu ikupambana 30 minutes. Ndiye mukamati 10 minutes maso mbumu kusowa chonena mumapemphera dzichani. Wina kuthandizika pa kupemphera mochepa kwambiri ndi 1 hour. Mundimva tikhoza pemphera 3 hours according nimene Yesu aphunzitsirapo. Hallelujah. Na tukuti ufumu wa Mulungu utsike. Chachitatu timapemphera kuti ufumu wa Mulungu utsike potumiki kwene Mulungu adakupatsani. Ndinu mbusa, ufumu wa Mulungu utsike po busa wanu. Ndinu mdikonde, ufumu wa Mulungu utsike po udikondi wanu. Mundimva udindo wanu ndi wanji? Ndinu mayi mfano, ndinu treasure, ndinu secretary pa group pano. Mudzipempherere kuti usekretary wanu anthu adzimva nawo bwino, mudzilemba bwino, makomenti anu madzichita udalitsa, kudzipempherera nokha. Mukamapereka maprogramu anthu adzikhala adzapanga follow. Kaya muli kutchalichi pempherani udindo wanu. Ndinu a bishop mupempherere udindo wanu panokha. Ndinu a MP, ndinu a president, tadzipemphererani udindo wanu kuti ufumu wa Mulungu utsike musamachite nokha. And chachinayi ufumu wa Mulungu utsike ku mpingo wanu, ku chechi kwanu. Mwapempherera bishop, mwapempherere abusa anu, mwapempherere akula mpingo wanu, mwapempherere pa branch yanu ija mukudziwa anthu angati. Leseni mpingo wa anthu 200 ndikupemphera mupempherere anthu 20 okha. Aliyense a minute anthu 20 kuwatchula mayina awo. Ziko mefaja Mr. Chintengo ambuye ndikupemphera ufumu wanu utsike pa iye, ulemero ukhale pa iye mudzina la Yesu. Ndikupemphera chifukwa cha mayi Nagama ambuye muime nawo, mayi Nansuzi ambuye muchite nawo. Ndikumapempherera anthu aja anthu 20 aliyense a minute 20 minutes mupempherera mpingo. Tikanena mpingo ndi mupemphera oyera mtima onse. Abusa chala kusaka so pempherero, abusa kambiri apemphereredwe, abusa njanje apemphereredwe, abusa Juma Jwado apemphereredwe, abusa Milton achance apemphereredwe, atadzi apemphereredwe, agama apemphereredwe, brifa kula zitumiki ochuka kudziko kuno alapani apemphereredwe. Apemphereredwe mukupempherera mpingo oyera mtima. Brifa ukamapemphera 10 minutes ndikudabwa nawe umapemphera dzichani. Nthawi ya pano. Haleluya. Ndeti mafika kupempherera dziko lathu. Believer, dziko mene mukhala mudzipempherera. Kupempherera mtsogoleri wa dziko lo simukumfuna. Kungopemphera kuti ufumu wa Mulungu utsike mdziko lanu. Nduna zikusoweka Mulungu, ma MP akusoweka Mulungu, ma department ya boma, ku polisiku, ku chipatalaku, paziphunzisiku. Ngati Mulungu salankhula nawo, sasintha, adzingogonana ndi ana, mankhwala adzingobedwa, chinyengo chidzingochuluka. Ana Mulungu tidzuke kuipempherera Malawi, tisakhala oseka Malawi, kapena kuti achoke alipo itilowe ndife. Tipemphere kuti ufumu wa Mulungu utsike pa Malawi pano. Ngani antsogolera dziko amayika ndi Mulungu. Mundimva amene mukumfuna ngati president adzalowa kumwamba akamuvomereza.
Mundimva, pemphererani Malawi, mutaipasa 5 minutes Malawi, pempherera asilikali a dziko lathu, pemphera madokta a dziko lathu, pemphera maprofesa a dziko lathu, pemphera aziphunzitsi a dziko lathu, pemphera madokta manesi a dziko lathu, pempherera anaso tiapempherere ma DC wa zinyengo zichoke, kwapemphera ma MP akapasula zinthu zifika, pemphera dziko la Malawi for 5 minutes. Apapa ndiye kuti tapemphera cha ufumu wa Mulungu udze chimodzi mwa zinthu zingati mwa zinthu 4 ndiye tatsalira ndi ya kupempha chakudya cha lero. Number 2 tipemphenso chikhululuko. Number 3 tidzapemphenso chitetezo. Number 4 ndi kumapeto kwa pempheroko kukakhale kuthokoza ndi kulemekeza Mulungu. Nthawi sili mbali yathu, mundilole kuti ndipitilize mmawa kuti mudzandivomereze kuti tambwali pa pemphero amapemphera ola limodzi, koma munthu amene amakudziwa kupemphera kwenekweneko ndi over ola limodzi. 2 hours 3 hours atapinda mawondo akumva mfundo zikubwera, ndi tikamapemphera timaita kusakaniza ndi mawu a Mulungu. Kwalembedwa believer, mawu a Mulungu mayika mpemphero lako kwalembedwa. Akodi ngini mawu akuti kwalembedwa, monga mudayima ndi mwana wanu Joshua. Mulungu tikupemphera adzimveka mawu a Mulungu mpemphero lako. I believe ndikulankhula ndi wina wache amene nthawi zonse mangopemphera zake ena kabwera maso kumangolira. Adakusani ndani? Nthawi yopemphera ndi yopemphera ambuye zijani zimene zimudazitenga kwani mudazitenga kutiko kungofika basi sudalemekeza sudaramande ndiye wayamba kutani kumvura Mulungu. Muri kwani Mulungu? Iniyo muri kutiko ambuye? Chifukwa chani mukulola nyengo zanga zikhale chonchi? Chifukwa chani mukulola kuti ndizingudwala? Chifukwa chani mukulola kuti ndisapeze banja? Muri kwani ambuye? Dzukani ambuye. Adakusani kuti akugona ndani? Adakusani kuti Mulungu amagona ndani? Dzukani ambuye. Adakusani kuti Mulungu ali mtulo ninda samagona tulo. Mawa mundilondole ndidzaombe nkota pamene pa movie wachiponyeponye Harare. Zikomo chifukwa cha lesson ya pamwamba. Mwana wanuyo pemphero imamvuta kwambiri. 5 minutes amasowa chonena. Lero mampasa gawo kuti adzipemphera bwanji. Mwatithandiza ambiri lero. Jehova mfumu ya moyo, pitirizani kuti vumbulutsira zinsinsi kuti tipemphere molingana ndi chamtima pano kuti mayankho apezeke m'dzina la Yesu. Wayera mtima tiyankhe kuti amen and amen.